Untuk Anda yang belum mendapatkan jodohnya, bersabar dan berdoa. Kalau nak dapat bersabarlah balik. Karena tahun kini jodoh Anda habis, mungkin tahun besok jodoh Anda meninggal. Jadi kalau lagu untuk Anda, jangan jelah deh. Laka habis loh tahun kini kok nan jodoh ko alun jolai dong. De upah sunai ko mungkin terlampau mahal, mangkonyo jodoh ko masih jauh juga. De ama ambo batanyo juga ba ako yung kola kabih lo tahun ko sabayo ma abihan tahun ko mungkin tahun di muka konda tahun besok cek lain 2019 2020 atau abina tahun ko 2030 2030 4000 5000